Ɛn mal kɔn. Dɔŋ tha̱a̱ŋ nath kuk kɛn kui̱c min ci tuɔɔk. Ɣöö ci ŋu ci tuɔɔk kɛ cä tɔrɔ cä kɛ pɔs. South Sudan ni di ni di a käpä. Ni di yɔl dam Syria. Dɔŋ tha̱a̱ŋ kun kɛn kɛn a ŋa̱c mi ci tuɔɔk. Taban kɔn ni ti tekɛ network la ni jak kɛ ŋɔaani ti ci tuɔɔk. Mi ci tuɔɔk, kɛn nɛy ni kɔn kɛ nɛy yɔal i̱ Dam Syria. Dam Syria kɛn nyieŋkɛ kɛ kumɛ Sudan. Ca kɛ joc, ca kɛ joc, ca kɛ joc kui̱ guɛl guuk mi kä wudut kam guɛl guuk kɛnɛ kui̱ Blue Nile mi kɛ wä kä guɛl guuk. Ɛ jɛn kui̱ ji̱ mac wut la wä ciɛ liŋ kɛn mac. Min ca kɛ juɔc kui̱ mi, ɛ jalap bä kɛ riɛn nhial yɛ kɛ juɔc kä mun Junub Sudan. Cɛ kɛ juɔc mun South Sudan. Ɛn jalap cɛ Dam Syria juɔc mun Junub Sudan. Kui̱ guɛl guuk mi. Dee ni kɔn kɛ ti la gaŋ petrol kui̱ mi. La gaŋ kɛn, ku kɛn kɛ kɛn amni bita petrol. And then ci nɛ di cu riŋ ya joc kɛ ben kɛ mɛkiɛn kɛ kuakiɛn. Min cikɛ ben mun Junub, ca kulɛ wä wakɛ disarm. Ci kɛn kulɛ jiɛn kɛ South Sudan ni, la dee ni kɔn. Dee ni wee, dee ni Kiir Mayardit, cikɛ dee ni kɔn kɛn dia. Cikɛ ku jiɛn, kɛn wä kɛn ɛ ti disarm, wä kɛn mɛkiɛn naŋ kiɛ mel, la kɛn ɛ wä tëëkɛ disarm, la kɛn alɛ. And then gua ku kɛn wä kɛn dee ni dee disarm, kɛn ɛ dee jal kɛ kuakiɛn, jal kɛ mɛkiɛn, jal kɛ thɔr biɛlkiɛn. Cuɛ yuɔk a ko̱r. Cuɛ yuɔk a ko̱r mi di̱i̱t. Cikɛ yuɔk nyiŋ kɛ. And then rɛy ko̱r ɛmɔ, ca general ca näk. Ca general ca näk. General, jiɛ general South Sudan. Duŋ Kiir Mayardit ca näk, ca git ca näk, ca dhubat kɔŋ ca näk, ca lath kerikiɛn käp. Jɛn dan gui yɛn ɛ ɣöö jɛn ci tuɔɔk dɔŋ thiec nɛ di ŋuanɛ ko̱r tuɔɔk ɛ winis. Tuɔɔk kui̱ guɛl guuk mi. A jɛn tɛ mec di kual a liŋ mac wut. Ɛn jɛn ci South Sudan ni dee ni Kiir. Dee ni Kiir yikɛ jiɛn ɛ wä kɛn kɛ disarm kɛn ɛ a juɔ̱ɔ̱r ɛ muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Ɛn ɛ ni kɛn kɛ nhɔk cu kɛn cu nyiŋ kɛ na kɛ kɛn nyiɛn dee ni Kiir. Ca dee ni Kiir cu käp ɛ käp ɛ lɔ yua liw ɛ näk ca ŋun näk ca giit näk ca dhubat näk ca lath Kiir käp ɛ kɛn lath Kiir nɛn yɛn kɛ. Nɔmɔ a jɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia kɛ jek thiec ɣän nɛy ti ŋuan nɔmɔ tuɔɔk ni. Tuɔɔk kui̱ guɛl guuk mi. A jɛn naan dɔ̱ŋ cia nɛn tëëkɛ mec ti ci wi̱i̱ kui̱ mi ci ji̱ mac wut. Mi cikɛ tekɛ kɛ mi ciɛ riŋ na ciɛ jiɛn na. A jɛn ko̱r ɛmɔ kam South Sudan kɛnɛ nɛy ti cɔal Dam Syria. Ɛn Dam Syria ca joc nikɛ, ca kɛ joc ɛ bokɛ kɛ rieth nhial bokɛ kɛ ca kɛ joc juɔ̱ɔ̱r ɛ muɔ̱ɔ̱n Junub, ɛ muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Ciɛn yel yel ɛ ti, yel yel ɛ ti, ikɛ yoriŋ wä kɛ na disarm. Ca kɛ joc jiök kui̱ yɛn ɛ disarm, nyɔk yɛn ɛ, ca kɛ joc jiök. Mɛrɛ mi a guamɛ nɛn. Cua liw ɛ cua cu luɛl, cua cu näk. Cua git näk, cua käp, cua ti kɔn käp ti nɛn yɛn kɛ nyuur a jiɛ wä rɔɔdun cikɛ yɛn dec ni dhatu. Ɛn jɛ marif, mɛ kɛni minɛ Col Thɔn kɛnɛ wut cuali Paul Naŋ i̱ bi kɛn liw ɛ Col. Ta̱a̱ jɛ kärä nyɔk jɛ liw mi ba wä nyɔk cut ɛ kɛn kä ŋa̱t. Kä Dam Syria. Jɛ wa mi tëë mi wur kɔn na dhi tëë kɛ mi wur kɔɔr. Kɛn yɛn liŋ kiɛ ŋuan wa mi wur kɔɔr ran tëë kɛ mi wur kɔɔr bä. Ran cakɛ Kuoth, ran cakɛ Kuoth, Kuoth jɛn cak nɛy diaal. Thilɛ ram mi cak kɛ raan. Mi wur kɔn raan i̱ dɔ̱ŋ tëë mi di̱i̱t i̱ bi lätdɛ lɛ rɔ a jiäk riɛk dɔ̱diɛn. A jɛn a jiɛ wä yɛ lam ni Kuoth a la̱th ni nhiam Kuoth puɔ̱nydɛ lɛ̈tdɛ. Jɛn jɛ kɛ nyɔk a thiäm a dee. Cɛ kɛ nyɔk thi̱n ɣän dee lat kɛn ɣöö tëë riɛw mi wi̱c wa col kä Nathir ɛn täämɛ kɛn ɛ kuɔ col gua̱a̱mɛ kä da̱a̱m Assyria. Kɛn ci rɛ lat ni tëëkɛ liɛw mi wa col kä Nathir. Kä ku wä jɛn ɛn ɛ ko̱r ca kä ku thuŋ pɛth kɛ gua̱a̱ tɔɔt kä ya dee ni kiɛn käp kuakä ca kɛ nyuɔɔr kuakä lɛ ruac cɛ rɛ kɛ gaat. Kɛn yɛn kɛ nɛn ɛn in kɛn dee ni kiɛn ɛ te kɔn. Yɔ kɛɛrɛ mɛ kɛn ŋa. Kɛn dee ni kɛn te kɔn. Kɛn dee ni tin wa tekɛ kɛ dee ni. Wuu. Puɔl naŋ yɛn a wurɛ mi cuɔl thɔn thilɛ yɛ dee ni ya kɛ. Yani general lun ca näk ca mi dun näk kua nyieny kɛ da̱a̱m Assyria. Ka lɛ lan ɛ wä tëë ti wä yɛn kɛ col ca nɔn ci rɔ nyɔk piɛ. Ya yɛn ku yɛn mi jiɛk bɛ yɛ thiämäkä Nuäär ɛmɛ tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nuäär ɛ ram ɛ yɛn cɛ wec ɛmɛ ko̱r kɛ riɛmdɛ. Bia nɛn bɛ mi ku yɛn dhi̱t Nuäär bia yɛ thiämäkä bɛ yɛ thiämäkä bɛ yɛ thiämäkä bɛ yɛ wi̱dun yiɛth ɣɔnä bɛ wi̱dun yiɛth ɣɔnä bɛ wi̱dun nyɔk yiɛth gua̱a̱m. Amäni cia wä ɔ Nuäärɛ wec ɛmɛ go̱o̱rɛ kɔn kɛɛl. Yɛn ɛ bia canɛ nyuur kuanɛ ruac ɛ gɔaa. Ruacnɛ gɔaa kɔn cuanɛ lɛ nyieny cuanɛ rɔ näk cuanɛ rɔ nyir. In dee mɛ cia rɔ nyɔk jɛ ko̱r rɔ diɛ. Bia kulɛ tɛɛr ko̱r da̱a̱m Assyria wala bia tɛɛr ko̱r wayam. Ka jɛn an lar yɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia ga̱a̱c ɣöö nɔmɔ lɛ ŋu. Babilɔn yɛ ko̱r ti nɛy ti ŋuan thiec jɛ wat ɣöö yɛ ŋɔɔn lɛ ŋu nɔmɔ. Ka ti la jakä kä nɛy kɛ piny, yɔ bɛ ra ba kä kulɛ ben nyɔk mi latdɛ kɛ naath kɛ ɣöö te network ti ŋuan. Ɛ jɛn dee jɛ te guel guuk yɛn ji̱ my wut wa yɛr dee bar ba nɛy ti wä kɛn käp nɛy jäl kɛ mɛckiɛn kɛ bɔ. Cakɛ yɔ pɛth, cakɛ pɛth, cakɛ pɛth, cakɛ yɔ yala. Kan mɛn giɛl kiɛn duay kɛ kɛn kiɛn. I̱ kɛn kɛ dee ni kärɛ woc, kärɛ woc. Ɛn jɛ ɛn.